Watu wengi huwa mnaacha mnapofikia kwenye lango la kutoka. Many people normally leave when you reach at your gate of getting out. Na kuna wale ambao wanakufa kwenye lango la kutoka. And others, they die just at their gate of wanasema sasa nifanyeje? Shetani, what can I do? Nimeshachoka. Satan, I'm tired. Unajua Mungu anapenda majamaa ya vita. Do you know God loves the people of battle? Mungu hawatetei wanajeshi walio katikati ya vita walio surrender. He can save you when the heavy battle is on you and not when you surrender. Because surrendering is a sign of giving up and giving up is a sin. Lakini sio kukata tamaa, because kukata tamaa ni dhambi. Endelea kupambana. Continue. Kuna kitu kimekungangania, hakitaki kutoka. Pambana nacho. Continue battling. Paka kikuachie. Until it leaves you. Sio ukasema yani roho imeshanivaa. Ya amani. Hata Mungu anajua siwezi kuacha. Siwezi kuacha. We. Unajua hata Mungu anajua nimefika mwisho wa nguvu zangu. I'm already down. Ataniokoa tu wakati mwingine. Wafu wa mwaya. Forever. Tell your neighbor, God never have surrendered soldiers. Maana kusarenda kwa shetani ni kutukana, kusema Mungu hayupo. Don't surrender. Don't surrender. Don't surrender. Fight. God like fighters. Mungu anapenda wapiganaji. Fight. Pigana. Fight for those poverty. Pigana kwa umaskini. Pambana na hiyo dhambi. Pambana na hiyo hali. Kataa kutoka ndani ya moyo wako. Reject it from your heart. Usibweteke tu kasema atakuja. Don't just relax and say he will come. Hata Mungu anajua. Even God knows. Sina namna tena. Nothing to do. He never shows strength. Hata onyesha nguvu zake. For the surrendered soldier. Mwambie shetani hamna kitu. Reject and say ufalme wa Mungu maandiko yanasema una nguvu. This kingdom na unatekwa na wenye nguvu. Full stop. Those that have power. Ile ya kwamba umewaza namna hii kuacha, potea mbali. Alafu nikupe siri, Mungu hafukuzi watu, ana replace. God does not chase people, he just replaces them. Ukiringa wewe ana copy yako tena iliyokuwa advanced zaidi yako. Acha kiburi cha moyo, nyenyekea. Stop pride and humble before God. Na wewe utakaa ufae tena. And you will not be of importance to him again. Aliye dhaifu, he said the one that is weak na aseme should say nina nguvu. I am strong. Halafu anasema ya kwamba nayaweza mambo yote katika in yeye him anitiaye who gives nguvu. me strength. Don't just relax and say unajua hata Mungu hapa nilipofika, usipotokea wewe basi. God never show his power. God never show his strength to any surrendered soldier. Kwa askari aliyesurrender. Don't surrender yourself. Usijisalimishe. Tafuta watu 10 waambie Mungu awaonyeshe nguvu zake watu wanaojisalimisha.